Hopsti. Uus hooaeg küll, aga taburetka on ikka sama. Jõu sullegi. Jõu. No kuidas siis läheb? Mis meil siin ikka? Hästi läheb. Ajalugu tegime vahepeal. Aga uus hooaeg jah, nagu lubatud sai, viis meid esimene etapp päikeselisesse Hispaaniasse Ricardo Tormo ringrajale, kus oli terve nädalavahetus täis korralikku mootorite möllu ja otse loomulikult Drift Masters Grand Prix avaetapp. Drift Masters Grand Prix kõlab ju natukene erinevalt eelmisele aastale, kui eelmine aasta oli Drift Masters European Championship, siis sellel aastal on ikkagi nimi muutunud Grand Prix, ehk siis tegemist on maailma tipptasemel sarjaga. Võistlus nädalavahetus hakkas meil pihta juba neljapäeval, kui neljapäeva õhtul toimus siis esimene sõitjate koosolek. Seal siis võeti põhjalikult läbi kogu ees ootav hooaeg, räägiti uutest auhinnafondidest, uutest hindamiskriteeriumitest, tervitati loomulikult uusi sõitjaid ja mainiti ära ka, et niisugust või nii tugevat sõitjate line-upi ei ole veel kuskil driftiüritusel nähtud. Pikk päev või? Väga. Õues pimedaks vahepeal juba. Ma ei näe radagi tõuksiga panna enam. Jõle pikk koosolek. Aga no hooaja algus. Nii on. Tuleb kuulata. Näe. Gift for you. No jõu. Sa ka siin. Pistolreporter. Hispaania hämaruses. Me paneme veel korra. Kuna rada oli kõigile uus, siis pidime ka meie seda õppima nullist, aga vaatame selle raja nüüd koos üle. Kiirendusmaa nagu ikka, üsna pikk sirge oli meil seekord, jõudis täitsa 4. käiguni välja kiirendada, kerge flikk ja väikse kassari puudutusega jõuamegi esimesse sabatsooni. Sealt edasi kohe gaasile ja pidid juba võtma suuna raja sisekurvi, kus ootas esimene ninaklipp. Järgmiseks natukene nurka maha tuli vähe pikem sabatsoon. Gaasipedaal endiselt põhjas, jõuame järgmisesse ninaklippi. Kiire poolevahetus raja välisserva, kus ootas järgmine sabatsoon. Siit alates läks rada natukene tehnilisemaks. Peale järgmist poolevahetust, mis viis meid ninaklippi, tuli kohe järgmine kiire poolevahetus ja lõpetame raja pika tagasipöörde sabatsooniga. Reedene päev, nagu ikka, algas treeningutega, ehk siis saime enda võistlusautodega esimest korda rajale. Meie olime teises trennigrupis, uuemad poisid olid esimeses trennigrupis. Grupid tegelikult pannakse eelmise aasta tulemuste põhjal vastupidi järjestuses. Tere hommikust, härrased ja prouased! Alustame enda esimese võistluse esimese treeningpäevaga siin päikelises Valencias. Soovin teile ilusat päeva! aga päris ilusti sõitsid. Oli mingit tomu ka üldse või? Väga vähe. Peab ikka 4. panema.
paar väikest adjustmenti veel, aga päris hea on, kui ainult 4. paned kogu selle. Tasub ikka nuppu keerata teinekord. Siin me 5. ka panna vist. Siuke rahulik sõidustiil minu arust mõjub palju paremini, kui need agressiivsed siin mässavad igatepidi ei tule toime. Praegu tuli mõni viga sisse, kui üldmulje jääb selline pealtvaadates, ma arvan, on päris hea. Ma arvan ka, et võiks suht okk olla. There you go. That's it. That's it. You're going to win it. The best secret. Good luck, man. All right, thank you, You're man. having fun. There you go. Hea oli näha niivõrd palju eestlasi Hispaanias koha peal, nii raja ääres, tribüünidel, boksialas. Nägime ka tanklas, lennujaamas, igal pool, et see support oli meeletult kõva. Osteti loomulikult ka palju fännitooteid, aga neid särke me näeme video lõpus veel. Teine trenn. Esimene trenni sess oli ära. 4 ringi saime teha. Esimesed 2 ringi seadistasime vedrustust ja otsime nagu sükest mõnusat seadet ja järgmised 2 ringi juba sai sõita ja nüüd tahaks 2 veel saada, siis oleks palliks valmis, ma arvan. Esmamulje rajast. It's good. Buenos. Ei ole nii kiire, kui ma arvasin. Kõik rääkisid, et see on väga kiire, aga me oleme nende pikernikide asjadega harjunud. Ei ole kõige kiirem. Kiirem kui Poola muidugi, aga selles mõttes ei ole kiirem kui pikernikide kindlasti ei ole. Siuke vahepealne. Aga versus eelmine aasta Rootsi. Rootsi oli kiirem, minu arust. Nii et seda ei trumpa. Raja poolest, kurat, mulle Rootsi rada nii meeldis. Selle poolest võib-olla trumpab üle, aga siin see atmosfäär on vähe parem. Sun is up ja kõik on ilus. Sun is up. Teise trennisessiooni ajal toimus meil ka sükene asi nagu Spotters Help, ehk siis kohtunikud, hindajad olid spotterite alas, suhtlesid otse sõitjate spotteritega, andsid neile laivis infot, et mida sõitja võiks muuta selleks, et saaks ideaalse 100 punkti sõidu. Tunik ütleb, et raja esimene oli väga hea. Viimasesse kurvi sisenedes oleksin kohe suurema nurgaga saada sinna pihta, aga muidu oli väga hea. Davai. Kuidas nutikad lahendused on teil siin loodud? No, tuleb leida ju mugav lahendus, et jälgida sõite ja saada teada, mis teised raja teevad ja kuidas raja olukord kogu aeg on. Ole Peter Van. Kevin Pazur, next up, off the line, a man who absolutely blew everyone away in 2023. Big year ahead for Kevin Pazur. Can he start it the way he wants to continue? Very fast on initiation, and Pazur goes a bit too wide. He's going to struggle with that inside zone again, making a very similar mistake. And now he's gone almost dead straight through that section. It doesn't work unless you get it right. Pazur is going to bleed a lot of points there, Ian. You know, big error for someone like him, trying a little too hard. Yeah, I think he went in there with a little bit too much speed on that initiation and collects up that last outside zone. Lovely, but... Isegi hästi. Vaata, kas veel peab või? Ma proovisin, jah. Õhku lööb ja kõik on tore, aga ma ei tea, ei vedanud ära lihtsalt. He gets a score, not a great one, but he's still in the game now. This is a man that needs a great score. It is the man that we thought would be top 3 this year in the championship, climbing the order last year, Kevin Pazur. However, he's outside the top 32 now. So he gets a score, not a great one, but he's still in the game now.
Big flick early from Kevin Mazur. Maybe too early. Will he get away with it? No, he will get away with it. Oh, just pushing a little wide there as Kevin Mazur. Looks like he's struggling with this track. No major angle there as he comes towards that inner zone. Got to tidy it up. This is better. Get to the edge of the course. Nice little snappy transition towards the end. And Kevin Mazur, look at this, taking it all the way down to the outside zone. And boom, across the line. So get to the edge of the course. Nice little snappy transition towards the end. Mis juhtus? Ei ole ainult. Jumal, okei sõit. No sellepärast Märt ütles ka, et rahu. Vaatame. 83 punkti, 8. Eelmine ja see, ma ei tea, kuidas see võimalik on, et me need punktid saime päriselt ka. Palun vabandust. Ei ole vaja, aga see sõit oli ikka palju parem kui eelmine. Mitte, et seal nüüd midagi väga head oleks olnud, aga parem oli kindlasti. Miks me praegu niimoodi nagu reageerisime? Sellepärast, et live jääb natuke maha ja me ei saanud aru kohe, mis toimus. Ja siis Kevin, ma ei tea, kas ta meelega tegi seda või ta tõesti ei teadnud ja ta arvas, et kõik läks halvasti, aga tegelikult oli kõik jumala hästi. Me saime üle 80 punkti kvalifikatsioonis ja 8. jäime. Mis sulle tundus selle runni puhul kehvasti? Teine päeva kõige halvem sõit, mis ma olen teinud. Kõik trennisõidud olid paremad, esimene kvall oli ainult halvem. Ja peale teist sõitu ma olin üsna kindel, et sõit midagi head küll ei tule, sest et ma ei olnud veel nii halvasti sõitnud. Mis kohad just sulle endale tundusid? Sest läbi teleka ei saa küll öelda, et nüüd nii kehva oleks. Ei saa või? Ei saa. Endale küll tundus, et ei olnud, aitäh. Et ei olnud kõige parem selles mõttes, et sisenesin oluliselt rahulikumalt kui esimesse, sest esimeses sõidus läksime hooga sisse, natuke overshootisime ja peale seda siis jälle kuigi joone peal olime, siis oli niisugune pidamine, et juba oli väga raske seda joont õigesti nagu ära joonistada selle hoo pealt. Aga teises sõidus läksin palju rahulikumalt, oluliselt rahulikumalt. Sealt juba ilmselt nagu natukene, see ei olnud nagu niisugune sõit, nagu ma trennis tegin. Nina ära, järgmisesse sabatsooni seal oleks võinud olla natukene kauem väljas, sest et hakkasin natuke liiga sisse vajuma ja siis juba tundus, et see Nina klippar äkki läheb liiga sisse, aga kuidagi nagu sai läbi sealt. Raske, nii rasket palli ei olegi veel kunagi olnud vist. Nii, laupäev, võistluspäev, main day, hakkas meil sõitjate koosolekuga. Seal võeti kokku siis eilne kvalifikatsioonipäev, kvalifikatsioonisõidud ja kuna uus formaat nüüd näeb meil ette ka seda, et 4 parimat kvalifitseerujat lähevad oma vahel siis tandem-duelle sõitma, on niisugune väikene qualifying showdown, et teeb ka publikule selle kvalifikatsioonipäeva oluliselt huvitavamaks vaadata. Seal saadi aru, et tuleb rajal teha mõningad muudatused, et saaks järgmiseks päevaks juba ilusaid tandemsõite teha. Räägiti nendest ja loomulikult ka hindamiskriteeriumitest, mis on natukene muutunud võrreldes eelmise aastaga. Kui varem oli tandemsõitudes hinnati siis eessõit versus eessõit, tagasõit versus tagasõit ja need hinded jagunesid pooleks, siis sellel aastal läheb 60% hindamiskaalust eessõidule ja 40% tagasõidule, mis siis peaks idee poolest aitama teha tagasõitjal paremat jälitust, kuna eessõit peab olema ideaalne. Kui sul on hea eessõit, siis sul on ka hea jälitada.
peale seda eilset mõnusat kvalifikatsiooniraputust oli meil öösel palju, mille üle mõelda ja tandemitrennid läksid meil ideaalselt. Kuna see rada ei ole selline väga kõva uksest surumine, et vahepeal pead ilusa tandemi jaoks natukene tagasi laskma, et õige joone peal püsida, siis tegelikult midagi väga lõhkuvat seal rajal ei olnud. Ei olnud ju betoonseinu, ei olnud selliseid asju, mis autot väga kahjustaks. Kõige rohkem kahjustaski suur ninatorbik. Ühe torbiku ära. Panin teises, siuke lütter käid. Nad on raske. Sa räägite ka, et väiksed vennaga, siis õnneks kogu aeg. Kuna vennad jooksevad seal edasi-tagasi või mingit maa jooksed, on asi. Auto on trennist tagasi. Pool tundi on aega, saame kõik üle kontrollida, rattad ära vahetada, tankimine ja siis hakkame pihta juba top 32-ga. Varakult kässarile vaata. Ta ei lähe väljagi klippi nagu. Correction sirgemaks. Sirba pani otseks taga. Mis surgid? Rehvi puruväe ära sumpa juurest. Läheb põlema muidu. Siin kõik eesselt, kes oled? Kupole ega teil liiku pole. Veel jäeti. Veel jäeti lihtsalt. Diogo showing moments of brilliance, a podium in Finland, but couldn't back it up for the next couple of rounds. But he had some highlight reel moments. This one's going to be very, very interesting to watch. It certainly is, Dave. Off the line they come. Kevin Purcell, that brand new build, leads in Diogo Correa. Big flick across the circuit for Kevin Purcell. But look at this from Correa, dive straight into it, looks for the back bumper of that BMW as they both come through. And Correa's lost in the smoke. Correa goes wide. Gets lost in the smoke as Kevin Purcell now works his way down the circuit through these zones as he transitions around. You can see Correa trying to regain some lost ground, and Kevin Purcell gets into that final outside zone, slams the throttle down and works his way across the line. Ja Correa esimeses kurvis maha kohe, nii kui see gaasile läks. Kui palju vahe oli, siis autot umbes palju suruma pean. We love him for it. So here we go. They're off the line. It is Kevin Purcell in the chase position, Diogo Correa in the lead position. Diogo now going for that big flick initiation. Kevin Purcell takes a big risk, going very wide, and Kevin Purcell has a big issue now. Diogo Correa can start to pull a gap, and Kevin Purcell has got to start worrying about is he in the race at all here as it starts to swing back the other way. Kevin Purcell is in trouble here. Diogo missing some of those outer zones, and he's going as fast as he can through that course. Kevin Purcell catching up at the very end, getting back into the fight, but it's not pretty, and it's giving the judges something to talk about. Esimene vajub nii pikalt vaata. Ma ei tea, ma arvan, ma olin rohkem maas kui tema. Igale teed suur õppus läks ta üle joone, kui lõpeb tule karistavad laevast kaasa. Esimene sõit meie ees, Diogo taga. Tegime väga ilusa liidsõidu. Diogol esimesest sõidust 0 all, kuna pani 2 ratast off-tracki ja seda ütles mulle ka Märt. Teises sõidus liiga palju suruma ei pidanud. Läksime üsna kindla peale sõitma, võib-olla isegi liiga kindla peale ja sellest sõidust võit meile. Edasi oli meil väike tehniline paus, peale mida pakkisime oma kodinad kokku ja läksime hot pitti, sellepärast et kuna see rajakompleks on niivõrd suur, siis boksiala on meie driftiraja osast üsna kaugel ja läksime lihtsalt oma asjadega sinna lähemale, et kiirendada kogu seda võistluste kulgu. Aga pumpa ma võin hoida ka põhimõtteliselt. Pakime hotpiti jaoks. Mis kaasa läheb? Igaks sõiduks paari rehve, top 16, top 8, top 4, finaal ja one more time. Rehvid. Siis läheb parukütte kaasa, tungraud, tööriistad, kütusepump ja mega hea tuju. Äge.
Top 16. Hetk, mida väga paljud Eesti driftifännid ei oodanud. Mõned ka ootasid. Eesti maavõistlus ehk siis 2 Eesti sõitjad Driftmastersil, ainukesed Eesti sõitjad Driftmastersil juba top 16 omavahel koos. Ehk siis järgmiseks vastaseks oli meil Oliver Randalu. But this is never going to be as good an opportunity, but they got to go through each other to get there. I'm excited to see. We got the E46 yellow BMW, Oliver Randalu, Kevin Mazur in that M2. And this is going to be wild. This is going to be fast, and this is going to be for a spot in the top 8. Here we go. Yeah, look at this big flick across the circuit for Kevin Mazur, and Oliver Randalu keeps it calm. Look, makes a little dive on the inside there, trying to put the front end of that BMW up onto the door. He knows he needs to be in the pocket. He can't get lost in the smoke, and he isn't lost in the smoke. Very nice lead line so far from Kevin Mazur. As they look down for the outside zone, you can see Randalu taking the option not to go to it. Wants to keep the circuit as short as possible to try and keep that proximity, and he can't keep that proximity. He now makes a dive on the door, but he's gone wide before the line. Järgini sai muidu oli enam-vähem kaugusel, aga lõpus eksis viimases kurvis ka. Eessõit meie poolt väga ilus liid, jäime väga rahule. Oliver tagasõites tegi kerged eksimused, mis tõttu ei pidanud me enda tagasõidus siis 110% agressiivselt suruma ja tegime seda siis ainult viimases kurvis ülejäänud raja mõistliku vahega. Front wheel almost comes to a stop now, starts to ignite the power, starts to apply the pressure as Kevin Mazur has to wait to get back into it. As Kevin Mazur goes for a dive on the inside zone now, works his way into the crease as Oliver Randalu leads him into the outside zone, and look at Kevin Mazur door to door across the line. Well, that's the aggression. I mean, regardless. Yes! Yes! Top 8, siit tuleme! Igaks üks vaatame ka veel. Sellised on temperatuurid peale sõitu. Siis kui on 2 ringi 36 kraadisest palavusest kõvasti peale hoitud. Hey, how are you feeling? Oh, of course, feeling good. And again, Sandy's up and I'm feeling good. So ready for top 8. Brand new car, feeling excellent? Yeah, better than ever. Thank you, man. Top 8 kohtusime poolaka Jakub Krolliga, kellel on ka ehitatud selleks aastaks täiesti uus auto, nii et vastamisi läksid 2 tutikat autot omavahel. Rounder 2. So this is going to be Kevin Mazur trying to win this one. But Jakub Kroll maybe going to be a little more relaxed. It might help him get his rhythm in this. Let's see what happens. Well, there we go. 2 brand new builds off the line through. They go through that initiation and into it now. Jakub Kroll now looks for the side. Kevin Mazur's brand new BMW. Mazur seems like he's turned up the heat a little bit here. Seems like he's added some sauce to this car as he fires down, looks for this long outside zone, and he gets it. A beautiful lead line so far. Oh, and Jakub Kroll completely mistimes that transition. Puts the car on the inside edge of the circuit. Now he's playing catch-up as Kevin Mazur puts that car right where it needs to be. So we got the trophies handed out. We'll get some ice cream and we'll give them to the drivers. That's what we'll do. Here we go. Jakub Kroll in the lead position. Kevin Mazur now in the chase position. Oh, an early initiation from Mazur. A big angle from Kroll. Kroll has to wobble a little bit as Mazur now. Oh, Kroll is way out. He's 4 wheels off the track. Oh, it's going to be an overtake. It's going to be an overtake, which we haven't seen on this track, and I never thought we would see on this track. I think, did Kroll get a cone under the car on the initiation or something that stopped? Ei läinud talle pihta ju? Ei läinud. Sees. Tubli, väga tubli. Kroll sõits. Ja Kevi ütles, et ei läinud pihta. Ei läinud, tuli jumala kaugel oli. Mööda sõitis. Me oleme top 4!
aga top 4 läks asi karmiks. Hotbit oli juba sõitjatest hõredaks jäänud ja saime endale vastaseks juba tuttava poolaka Adam Zalewski. Zalewski gets pushed very wide. He does get pushed very wide, but Kevin Vasseur can use all the track up to that wide line. He fires it in, and now Zalewski looks for the door, looks for the rear wheel. The bumper is almost touching the bumper, is almost pushing Kevin Vasseur around that first corner as they come down the hill now into the outside zone. Kevin Vasseur not putting a foot wrong so far as he fires into that final outside zone. There's no shaking. The young Polish driver, though, as he goes for a big hit on that final outside zone. Meie liid taaskord väga ilus. Adami poolt jälitus, ma ütleks, et sinnani päeva üks ilusamaid, väga kõva jälitus. Ja sain temalt viimases kurvis väikse tutsu tagarattasse. Kurvi lõpp keerab nagu seal natukene järsemaks ja mulle tundus, et ta tuli ise lihtsalt natukene liiga julmalt sinna külje alla ja arvestanud selle lõpu keeramisega. Küsisin 5 minutit või competition time out'i, et mõõta siis üle tagajooks, mida saime teha hiljem ja selgus ka, et 6 mm oli tagaratta üks pool siis muutunud. Aga kohtunike arvates oli see puhas võistlusintsident ja competition time out'i sellel hetkel ei pandud, nii et läksime sõitma niimoodi enda tagasõitu. Who is going to take it through to the final, Dave? We're about to find out. Through the gears, they come down into it. Zalewski using all the track. Kevin Vasseur, big dive across the circuit. He goes wheel to wheel, almost contact as they get into it now. Kevin Vasseur giving Zalewski some room to think about what he's got to do now. They both absolutely stand on the throttle, drive down the circuit, and Zalewski fires that car through. But Kevin Vasseur, there's not an inch between them as Kevin Vasseur wants to make this one done and dusted as he glues that BMW to the side of that GT86 closer than Zalewski was. Oh my good God, that's a run. Oh my good God, that is a run. Siiamaani tulevad külmavärinad peale. See oli nüüd esimene sõit, kui Märt ütles mulle ka saatjasse, et Kevin, nüüd peab suruma. Nüüd on vaja suruda ja surusime ka. They're asking for skill, they're asking for bravery. That's what he gave them. I mean, the decision's going to drop in, and here we go. It's a quick decision, and it's a split decision, and it's Kevin Vasseur getting the win. Kevin Vasseur gets the win and goes through to the final four. And if you have to do it in style, and he certainly did it in style. Highlight, read, and run. You'll be looking at that on social media for the next week because that is as good as it gets at plus 140K inches, millimeters, door to door. Incredible. Kevin Vasseur, he is in two.
mis selle jälituse kohta öelda on? Bueno. Bueno. Muy bien. Muy bien. On haige mees, tead seda? Jaa, värske toodang. Tada! ja ongi aeg finaaliks. Vamos! Üks veel minna, Raik, üks veel! Oh, mule minek! Davai, Anu läheb sõitma nüüd! Vamos a ver quién se lleva la victoria. Esto es un sueño hecho realidad. History in the making. Here we go, round 1 of 2024 Drift Masters. It's Heinen to lead in Pizor. This is for all the marbles. Here we go. Through the gears they come. Look at this. Whoa! Kevin Pizor goes for it. Almost takes the back end of Laurie Heinen's car as they fire into that first outside zone. Look at Kevin Pizor giving Laurie Heinen a little nudge. He pushes him, encourages him down the circuit. Now Heinen aggressive, wound up as he fires that car through. Kevin Pizor takes cones down on the inner zone as he squeezes the throttle and drives away from Kevin Pizor. Absolutely sensational, bringing the heat. Unbelievable, Dave. Look at this. Kevin Pizor almost on initiation. Look at this as he comes through. Oh, he did. He tagged it. It's all on Laurie Heinen to make that decision. Well, there they go through the gears. Kevin Pizor goes for a big initiation. Laurie Heinen waits, straight line approach for this one. As Heinen looks for the inside, he looks for the door. He's on a shallow angle. As Kevin Pizor now starts to fill the arena with smoke, he's driving away from Laurie Heinen. As Heinen now sacrifices some line, gets himself in the mix, backs that car in wheel to wheel, tucks the nose up on the inside, now goes even closer than Kevin Pizor on that final outside zone. It's wheel to wheel across the line. That is what it's all about here in Drift Masters. Leaving it all on the track, leaving it all on the track in the final. And sometimes you get finals that don't live up to the hype. Today, best 2 runs of the day were the last 2 runs of the day. We're the new generation, but who's going to take their first ever victory in Drift Masters? It's Kevin Pizor. Kevin Pizor has won round 1 of Drift Masters, and the emotions flow out of the man from Estonia, who's been chasing this dream for the last couple of years. Last couple of years, and now that dream has come true, and Laurie Heinen takes another second place trophy, and I don't think there's an argument for that. As I gotta say, it's got to be said. It has to be said. Kevin Pizor put it all on the line, took all the risks, and he deserved it. Those transitions, that lead run, Laurie did not have an answer, and I don't think anyone could argue the case. That was unbelievable from Kevin Pizor. Pero la sorpresa lo decía todo.
Mega hooaja algus. Kindlasti oleme nagu kogu aeg sellest mõelnud ja unistanud, et võiks niimoodi minna, aga kui see nüüd lõpuks kätte tuli, siis oli väga liigutav hetk kõigile, kes on oma panuse andnud. Aitäh Pesur Motorspordi meeskonnale, kes tõsiselt panid kõik sisse, et me nii lühikese ajaga selle uue auto valmis jõuaks. Aitäh perekonnale, kes on väga kannatlik olnud. Suur aitäh meie toetajatele, kes teevad üldse meie võistlemise võimalikuks ja loomulikult meie fännid, keda oli väga palju Hispaanias. See teie tugi oli praktiliselt siuke, nagu sõidaks oma kodurajal ja kodumaal, aga tegime seda kõike Hispaanias. Aitäh teile ja kohtume juba Iirimaal. Tšau!